Provincia San Juan Bautista del Perú. Padres Dominicos, siempre arriba. Munasqay wayqikuna panaykuna kay predicación dominicana en los Andes nispa qatikuqkuna uyariqkuna chaskiykuychis napaykuyniykuta tukuy sunquykumanta pacha. Kunanmi rimapayamusaykichis turaykichis wayqikichis Fray Froilán Tito Waranqa. Kay domingopi uyarisunchis yuyapasasunchis kay Evangelio de Juan hatun t'aqaynin iskay huch'uy t'aqayninkunata huk 11 kama. Kaypin qhawarinchis kay bodas de Caná nisqamanta, kay Caná llaqtapi kasarakuymanta. Chaypin kay evangelista Juan rikuchiwanchis Jesuspaq maman boda llaqtapiña, kay bodapiña o kasarakuypiña kasqanta. Kasarakuypin pay kasharan riki, imatacha ruwasharanpas, yanapasharanchus, chaypichus kasharan, imatacha payqa ruwasharan. Ichaqa chay kasarakuypiñan payqa kasharan. Jesustaq discipulonkunawan mink'asqa karqan. Ichaqa mamanchis María kay kasarakuypa kasqanpi kashaspa rikun imas mana kasqanta, manan kanchu vino. Chayraykun achuykun wawanman nin manan vino kanchu. Wawantaq kutichin imata nuqa ruwanay nispa. Chaymanmi nillantaq Jesuspa mamanqa ruwaychis paypa nisqanman hina nispa. Imatan kay yachachiwanchis nuqanchista wayqikuna panaykuna? Mamanchis Marian kashan llaqtaq chawpinpi kay kasarakuypa rikch'ayninpi. Kay kasarakuypi manan faltananchu karan vino. Vino mana kaqtinqa manan kanñachu kusikuy, munakuy kay kasarakuy ukhupi. Chayna kaqtinqa kay kasarakuypin mana karqanchu munakuy, kusikuy, kawsay. Chayraykun Jesuspa maman mañakun wawanta, manan kanñachu kawsay, manan kanñachu vino nispa, manan kanñachu munakuy, kusikuy, q'uchukuy nispa. Chayna kaqtinmi wayqikuna panaykuna nuqanchispaq kawsayninchispipas mayninpiqa manan kapunchu kawsayninchis, kawsayninchis ñaq'usqa hina mana allin kallpawanchu kawsanchis, mayninpiqa manañan munakuy kanñachu, manañan khuyapayakuy kanñachu, yanapanakuy, q'iminakuy kanñachu. Chaymanmi Jesuspaq maman María hamun nuqanchismanta mañakunanpaq, nuqanchispi kawsay, kusikuy, munakuy kananpaq. Ichaqa kay willakuy yuyarichillawanchistaqmi, yachachillawanchistaqmi, nuqanchispas Diosninchismanta mañakunanchispaq runa masinchispaq. Runa masinchispaq Diosninchismanta allin kayta mañakunchis, imina Mariapas mañakurqan kay kasarakuy Canapi kashaqtin, Jesusmanta mañakurqan, anchhinata chayqa, nuqanchispas kay kasarakuy chawpipi kaspallanchistaqmi yachanchis imas mana kanchu chayta, kasarakuypi imas mana kanchu chayta. Chayqa runamasinchiswan kawsaspa nuqanchispas yachanchis ima runamasinchispaq mana kanchu chayta. Sichus runamasinchiswan nuqanchis kawsasunchis, chaymi yachasunchis imas mana kanchu paykunaq chayta, runamasinchispa mana kanchu chayta. Runamasinchiswan kushka kawsaspa nuqanchispas yachallasunchispa yachallasunchistaq imas mana nuqanchispaq kanchu chayta. Chayraykun Diosninchista mañakunchis, Diosninchismanta mañakunchis, kay runamasinchiswan kushka kawsayninchispitaqmi imina Mariapas kasarakuq chawpinpi kashan anchhinata Jesusninchis hamun chayman. Ichaqa allin milagroqa kawsay quymi Jesusninchispaqqa. Chaynaya wayqikuna panaykuna cristiano runaqa mana qhawarparinakuspachu t'aqa t'aqapichu sapanka hukchu kawsayta atinchis, ashwanpas huñusqa ukhupi kawsay ukhupi llaqtaq kawsaynin ukhupi runamasinchiskuna pura kawsay ukhupin Diosninchis Jesús churakamun qayllanchisman kawsayninchisman. Ahinapin wayqikuna panaykuna nuqanchis kawsananchis cristiano runa kaspanchisqa. Imina mamanchis Mariapas kasarakuy ukhupi, kawsay ukhupi, kay q'uchukuy ukhupi kasharqan hina nuqanchispas kawsananchis kushka ima nuqanchispaq mana kanchu, hinallataq runamasinchis-papas mana kanchu chayta yachananchispaq. Chayna kaqtin wayqikuna panaykuna nuqawanqa huk p'unchay kamaña kutimunay kamaña. Santa Liuliana.